Kahit ako, di ko makakalimutan yan. to. Ipagmamayaban to. GG plus na to, utap to. Ano tayo? Leg, duya. Yan. O, di ba? Ate, Di ba napatawa mo si Ate tayo, Gigi? ate. Oh, sige, picture tayo. Di ba yung may hilik leg? Di ba yun? Salamat, Thank you. ate. Love you, ate. Thank you, salamat sa inyo. Aba, Bye-bye. love you po. Idol. Thank you, Boss Oleg. Ayun o! Grabe ka leg, ha? Leg, okay ka lang? Okay ka lang, Deg. Baka takihin ka sa puso. Uy! O, leg. Uy, nangyari.